Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput maanna nangittussanngorparput. Ullumikkut unammineq kingulleq malinnaaffigilaarparput tassaavoq Ilulissarmiut timersoqatigiiffiisa marluusut unamminerat I-69 Ilulissaninngaanneersoq kiisalu Nagdlunguaq. Tassa taakku unammissapput. Anguniunnermi imminnut taakku unammereernikuupput. I-69 ippassaq Aqissiamut akiullualaavippoq. Taakku uani unamminermi qanoq ingerlajumaarnersut takussavarput. Ippassaq I-69 Aqissiamut 5-7-imik ajorsarpoq. Unamminerup ilarujussua malinnaallutik. Ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointigut inissisimanerat imaappoq. Aatsaat Aqissiaq pointimik ataatsimik pissarseqqippoq, sisamanik katillugit pointeqalerluni. Taava Nagdlunguup minnerpaamik pointi ataaseq pisariaqartippaa semifinalimut ingerlaqqinniassagunik. Semifinalimi Nagdlunguussappat pulje B-miit semifinalertup aappaa Nagdlunguup unammissagaa B-67. Taavalu puljep aappaaniit IT-79 unammissassaa tassaassalluni semifinalimi Young Guns Futsal. Taakku tallimanngorpat unammissapput, aajukualu Nagdlunguup arsartui isaapput. Taakku timersortarfiup siulissusaanut takissusaanillu allassarnavianngillat. Maniitsup timersortarfia aamma Ilulissat timersortarfiat sananeqaatsimikkut assigiikkamik. Ja. Aajukua Nagdlunguup arsartui. Taakkunani iligiinni Lars-Erik Reimer qitiusorujussuuvoq. Aamma Niklas Thorstrup Johansen isimmissillaqqittupilerujussuaq nummer 4-mik kiateqarpoq. Renilu ila, Reni Eriksen Petersen. Aap. Sukkasoorujussuuvoq. Tassa Aqissiaq Gabrielsen kiisalu Jakob Weber. Taava sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq Lars-Erik Reimer, ungataanilu Nagdlunguup nakkutilliilluni ikiortigivaa Anders Kortsen. Soorluuna takussaanngitsoq. Maani isersimaqataagaluarami naluara arlaannik pisisaqarsimanersoq. Taava I-69-ermiut uani nummer 4 maluginiagassarissavarput. Suu. Atti Frederiksen. Arsarluarsuartarpoq assut. Aamma sungiusaasuujutigigami I-69-imi. Aamma maluginiarpara oqaloqatigilaarnerani I-69-ermiut arsartut ilai maanga peqataasimanngitsut. Aap. Ja. Pissaarlaqarput sungiusaasuutigalutik arsartut, soorlu IT-79-ip målimiittua Malik Mikaelsen sungiusaasuutigaluni peqataavoq. Taamatuttaarlu SAK-miit Hans Karl Olsen. Taamatut inissisimavoq. Nagdlunguami Lars-Erik Reimer. I-69-imi Atti Frederiksen. I-69-imilu Atti Frederiksen. Qanormita? Hjemmebaanertuusillutik arsalerput, arsaattarfik. Inuilu allaanerulaaginnarlutik. Aap. Noah Qanorooq kunnisaarissanerlutik. Pissanganaq una unammineq imaluunniit illuatungaani pisoqariaannaavoq. Suu. Atagummik takussavarput, taakku imminnut ilisarisimalluarput. Nagdlunguaq aamma I-69 tamarmik Ilulissaninngaanneersut immikkoortumi siullermi unammissallutik. Anders Kortsen pisassaqalaarsimagunarluni takanna paarlaasarfimmi issiaqataalereerpoq. Paul Olsen dommeriusoq sikkarmat Nikulaannguaq Lyberth dommeroqatigissavaa, Joshua Poulsen sinaani nakkutilliisuliullugu. Sinaaniit I-69-ermiut aallartitsereerput. Siusissorujussuarmik Nagdlunguup I-69-ip arsartui naapigiarpai. Kåre Bernhardsen. aallartippoq sukkasoorujussuarmik. Iluatsippallaarnagu I-69-ermiut målkast. Mika Olsen Iversen ajunngivissumik arsarpoq. Aqissiamut unamminerminni assigiseqattaartipilorujussuuvoq. Atti Frederiksen. Atti Frederiksen periarfissarsiorpoq. Inerteqquniarnermini iluatsitsinngilaq. Taava tassa aqagu unamminerit uninngagallassapput aamma ullut pingasut tulleriit timikkut piumaffigineqarfiungaatsiartut aqqusaareerlugit ullortaani qasuersaarfissaq arsaateqataasut iluarissaqaat. Suu, Hans Ole Mørch aatsaannguaq isertitseriaraluarpoq iluatsippallaarnagu. Suli Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Nagdlunguarmiunut ullumikkut målinik isersimaqqaarpoq Tuuma Danielsen. Nummer 43. Nagdlunguarmiunut sinaaninngaak. Tassa Nagdlunguarmiut ajugaanissartik naammagivaat. Suu. Semifinalimi. Aamma naligiinni. Suu. Tassami Aqissiarlu pointeqatigiilissagunik Aqissiamut ajugaanikuupput. Suu. Taannaammat ilagiit marluk naligiilerneranni saviaqqaagassaq. Suu. Annaassilluaqaaq målimiittoq. Suu, tassa. Ippassaq aamma ajunngivissumik Aqissiamoornerminni isersimagami Mika Olsen Iversen. Paul Bernhardsen. Tuuma Danielsen. Lars-Erik Reimerimut. Måli uniulaarlugit. Unammineq aallartisimatsiaannartoq Nagdlunguaq arsaq tiguminerujussuulluni aallartippoq. Una tunniuteriagaq iluatsinnagu. Paul Bernhardsen. Soorluuna erinarsorinngitsoq isertitsisoqassasoq. Lars-Erik Reimer. Iluatsinnagu. Jakob Weberimut arsaq apuutinngitsoq I-69-ermiut siulliuffigivaat. Leo Pedersen Jørgensen. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq I-69 arsamik ingerlassereermat. Taamaalillutik Nagdlunguarmiut ataatsimik. Nukannguaq Frederiksen. Naallerneqarmat. Maxi assut ilungersullaqqippoq. Målit toraarluarluit Paul Bernhardsen isertitseriaraluarpoq. I-69-ermiut maannamut periarfissarsiorput. Iluatsippallaarnagu Hans Ole Mørch. Attortungagamiuk. Aap. Aana naammassillutik. Tussaarput. Aap. Aap, attoramiuk. Atti Frederiksen attortoramiuk. Piareerunanngikkaluarpoq. Suu. Kisianni tassa straffertarfik qaninnermiit. Suu. Ajornanngitsuararsuugunarpoq taanna. Isiginnaartuulluni. Aap. Malik Mikaelsen målmandiunngippat. Suu. Niklas Løvstrup Johansen. Aap, isertitsoq. Attortorujussuarmik isimmissisarami. Suu. Tassa minutsit pingasungajaat ingerlareersut. Nagdlunguaq siuarpoq. Isertitsisarpiuk saamiata tungaatigut. Arsaq tungaanut aallarluartorujussuugaluarpoq målmandi. Suu, kisianni sakkortugami. Suu. Nagdlunguarmiut arsaq tigoqqerikatappaat. Aqissiaq Gabrielsen. Jan Jensen, Jani. Aap. Isersimatinneqarpoq. Taanna kiisami isersimarpasippoq ilaa. Suu. Kisianni aamma periarfissarsigaangami isertitseriallaqqittarpoq taanna. Aap. Peqatigiiffiit arlallit peqataaffigisarnikuuai. Nallunnguaq. Peter Leibhardt aamma isersimaqataavoq maannakkut. Niklas Johansen. Aana inissarsivoq. Målmandillu annaassuaqalugu. Periartuataartupilorujussuuvoq Mika Olsen Iversen aajuna. Niklasip iliisa nikerarnerisigut isertitseriarnissamut inissartakkukkami. Målkast sivisuallaarsimammat sinaatungaani aallartinniarneq. Minutsit sisamat ingerlareerikatapput. Suu. Aamma anisaqattaannginnami. Suu. Aqissiaq Gabrielsen, Jan Jensenimut. 61-ermiunit utaqqinngeqarnikuummat ilimi tunisassanngorlutik inissilluapallannissaat pinerunnguatsiarlugu Jan Jensenip arsaq qanisiinnaramiuk. Aap, iluatsinnagu målkast, I-69. Minutsit 16-inngajassuit. Suli amigaataapput. Soorlu arsarneq Nallunnguarmiut aqunneruniarpasikkaat. Suu. I-69 uani unamminermi imminut illersorniangaatsiarniarpasippoq. Suu. Målimiittuat Mika Olsen Iversen suliassaaleqinavianngilaq. Suu. Aamma Nallunnguarmiut isersimatsinni ajukkatik isertillattaaramikkit. Tuuma Danielsen, Peter Leibhardtimut tunniussereersoq, Nallunnguaq maannakkut paarlaasut piareeriarpata tunioraannermini angissusinnaavoq. Lars-Erik. Aanami. Jakob Weber periarfissarsitilluaramiuk. Sissuerneqarnerujussuani taamaasilluni atorluarpaa Lars-Erik Reimer aajuna. Qeqqani Jakob Weber tikissimaneerukkami. Suu. Aamma I-69-ermiunut ajornakusoortorujussuarpasippoq. Taamatut sukkasoorujussuarmik saassusseriataartarami. Ala, ittortungava. Suu. Robert Bernhardsenip tallimanik arsaq attorunaraluarpaa. Aana. Aap. Aap. Suu. Kisianni talinngagami. Aap. Taanna naatsorsoruminaakkunarami dommerimut. Lars-Erik Reimer. Taamatut ingerlaannassappata Nallunnguarmiut tassa semifinalimut annguttussaassapput. Suu. Tallimanngorpat B-67 unammisussaassallugu. Tassa ilungersugaatsiartariaqassapput B-67-imut. Naligerujussuarnissaa ilimanarsinnaavoq. Ilisimalluarpoq imminnut. Tassa semifinale siulleq. Taanna tallimanngorpat pisussaq nalunaaqutaq arfinermut. Unammineq una taamatut ingerlaannassappat. Tassani nalunaaqutaq arfinermut tallimanngorpat B-67 aamma Nallunnguaq semifinalimi siullermi unammissapput. Taava semifinalip aappaani nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittumi IT-79 aamma Young Guns Futsal unammissapput. Taakku aamma kingulliit pissanganartorujussuussagunarsipput. Tassa ullumikkut SAK gruppip aappaani ajugaanikuuvoq unammisaqattaarnermi siullermeerluni. Taamaattumik una unammineq taamatut ingerlaannassappat tallimanngorpat Inissinniunnerat atsinnerusut eqqarsaatigalugit. Cross-kampimi taasagaanni unamminermi SAK-p I-69 tallimanngorpat unammisussanngorumaappaa. Nummer 7-inngorniunnermi ila. Naagga. Kikkut nummer 5-inngorniutissanersut. Aap. Kikkullu nummer 7-inngorniutissanersut tassani unammissutigineqarumaarluni. Aap. Taava tassani inissinniunnerit atsinnerusut eqqarsaatigalugit unamminerup aappaani Aqissiaq N-85-imut unammissaaq. Aap. Kakkak. Tassa I-69-ip mianersuuttariaqassaaq uani unamminermi malinnaammersorniarunik. Suu. Kisermaannaveersaarnissaa arsaq. Aamma kisianni arsaq tigummisuusoq. Ilassaarukkami. Suu. Arsamik tigumminngitsoq taama nikeqartarnissaat. Målerpassuunngillat, marluinnaapput. Markus Jensen. Kingumut. Iluatsinngikkaat I-69-ermiut. Niklasi. Aap, iluatsippallaarnagu. Assa, assa, salloqittaaq aana. Jan Jensen periarfissarsilluaraluarpoq. Målmandip aana. Utertinnerat takusinnaavarput. Chancerujorujussuaq. Eqquinnartorpasikkamiuk. Suu. Assa. René Eriksen Petersen. Isertitsivoq. Nagdlunguup isertitaasa pingajuat isertillugu. Inissilluaralugu. Aana, utertinnerat takusinnaavarput qanoq illersuisoq akulloqqullugit. Saamaniikkaluarput. Suu. Saamaniikkaluarput. Assersuisut pingasut. Målit pingasut nikingassutaalerput. Tassa avannaani Ilulissani anguniassimannguatsiarput taakku. Suu. Taava tassani unamminermi paasisakka malillugit 6-1-imi ajugaasimapput Nagdlunguarmiut anguniunnermi. René Eriksen Petersen. Målmandi. Ai. Tuuma Danielsen. Iluatsippaa. Kisianni Atle Frederiksen utipallanneratigut. Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit ilummut. Minutsit 12-iinnulaarlugit suli ingerlasussaapput unamminissap tungaanut. Massakkut assut nipaanneruvoq aatsaannguaq. Suu. Immaani. Aap. Nipitunermi aamma unammisoq aatsaannguaq. Aap, iluatsinngitsoorlugu. Aap, I-69-ermiut periarfissarsiorput iluatsinnagulu. Tassa sukkasoorujussuarmik I-69-ermiut inuttaliipallattaramik arsamik tigummianngikkaluartunut allaat tikipallattarlugit. Nagdlunguarmiut. Aa, Nagdlunguarmiut, aap. Nooqaruit Ilulissarmiut. Ilulissarmiut massakkut siuaqqapput. Suu, Ilulissarmiunoorlutik. Ilulissarmiut aamma kinguaqqapput. Suu. Atti. Atti Frederiksen. Iluatsinngilaa. Tuuma Danielsen. Piareersimalluarpoq. Niklas Johansen. Teqeqquanit. Tassa arsarneq annerpaaq taava saassussinermiippasipput Nagdlunguarmiunut. Suu. Illuatungaanut arsaaffik, illuatungaa inoqaqqarluinnarpoq. Suu, Tuuma Danielsen suliassaqarujussuarnikuunngilaq minutsit 10 siulliit. Suu. Taamaattormi suliassinneqallattaavoq. Peter Leibart periarfissarsilluaraluarpoq. Inissilluarpallaarnaguli. Peter aamma ukiorpaalunngorpat Nagdlunguarmiunut arsaateqataasarluni. Siornatigut Uummannarmiunut peqataasaraluarpoq ila. Ai. Eqqarsaataa ajorunanngikkaluarpoq. Minutsit quliinnarput muminnissamut. Aamma neriuppunga I-69-ermiut angutit uani unammisaqattaarnermi pissarseriarunik Ilulissanut unammisaqattaarnermut aamma sunniukkumaarpoq. Roar Bernhardsen. Lars-Erik Reimer. Max Pelle Mogensen. Max Jan tamaviallaqqissuugami. Assut. Ukiukkaarujussuanngilaq. Suu. 18-inerni ukioqarpoq. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Hans Ole Mørch. Maximut. Illuatungaanut. Roar Bernhardsen. Lars-Erik iluatsinngikkaa. I-69-ermiut iserteriarpasuppaa. Aa, suu. Lars-Erik Reimer, Max Pelle Mogensenimut, Max periarfissarsiorpoq. Tassa. Arsaq annaasutut misiginerluunniit ajorunarpaa ungasillinngippat. Suu. Tamaviat. Suu. Pisinnaasannik tamaasa ilungersuutigisarpaa. Aamma tassa sungiusaasuat taanna perusuttuaannarpaa. Ja, Lars-Erik. Imminut, iliminullu. Suu. Piumaffiginnittarput assut. Roar Bernhardsen. Arsaaffiup ilua assut nipaqanngilaq. Suu. Oqartoqarpiarnerluunniit ajorpoq. Una frisparkiussagunaraluarpoq. Aap, kisianni. Nusukkamiuk kisianni. Målisaanniit. Aap. I-69 arsamik aallartitsissaaq. Hans Ole Mørch. Hans Ole Mørch aamma manna arsaaffiit ilisimakannereeramiuk. Suu. Maanereernikuugami. Frispark. I-69-imut. Frisparkiliorneq siulleq. Suu. Minutsit arfineq-pingasut suli amigaataapput muminnissamut. Taava tassa inissinniunnerit arfininngorpat pisussaapput. Nummer 7-inngorniunneq aqqanermut aallartissaaq. Aap. Taavalu nummer 5-inngorniunneq nalunaaqutaq ataatsimut. Taava bronzennanniunneq nalunaaqutaq pingasunut, arfininngorpat finale. Pissanganaq kikkuujumaarnersut nalunaaqutaq tallimanut aallartissaaq. Unamminerit siulii siuttuusoqattaarfigiusimassanngippata. Tassa inissinniunneruummata arfininngorpat unamminissaq tamarmik taakkunani pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq. Aap. Imaassinnaavoq straffeqattaarnerit aqqusarneqartut. Suu. Takussavarpummi. Naligiiffioreqaammi. Ullumikkut unamminerit takusavut Aqissiaq IT-79-ilu pissangatitsilaavissorput. Suu. Taagami. Attartungagamiuk. Attorneqarpoq taamaalilluni strafferlutik I-69-ermiut. Aana. Isertitseriartussanngorput. Aap, Hans Ole. Tassa sisunermini assani ammut eqqortittoortikkamiuk. Atti Frederiksen isersimasuuppat ilimanarsinnaagaluarpoq taannaassasoq Straffertuussasoq. Aap, nikuikkaluarpoq aamma. Suu. Maannali I-69-ermiuni straffertuussaaq Nukannguaq Frederiksen. Isertillugu. Tassa ukioq manna Nagdlunguup soorlu uani takugipput målmandimigut sanngiffeqarpoq. Pikkorissumik soorlu Nagdlunguarmiut siornatigut peqartaraluarput. Suu. Soorlu uku I-69-ermiut qiimmaallaatigerpasikkaat. Målini nikingassutaasut marluupput. 3-1. Nagdlunguarmiunut. Niklas Johansen. Aamma inuttalernagu. Atagu qanormita I-69-ermiut qisuariassapput. Isertitsigaangamik qiimmattaramik. Ippassaq takuagut qanoq arsarluartigisut. Isuma pasinngikkaluarpoq. Inuttaqanngiinnarami. Lars-Erik Reimer. Niklas Johansenimut. Kisianni una målerneq Nagdlunguarmiunut uivertitsinngilaq. Ilaanni nalunngilaat. Suu. Arsaattarnermik qanoq inissisimaffigalugit. Inuttaqanngitsumik aamma. Sinaat Nagdlunguarmiut ilaata arsaq. Aap. Attorsimagamiuk taamaattumik sinaaniit Leo Pedersen Jørgensen aallartitsivoq. Nuka Amattanneq periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit arfinillit sekundillu 12 maannakkut amigaataapput. Oj, sakallakkamiuk Atti. Aap. Atti aamma nukittorpasikkami. Sunaana siggaakka. Qisisa. Nikkulaannguaq Lyberth. Takanna arsaattunut oqaloqateqarpoq. Uani sakaallakkamiuk immaqa taanna pisimasinnaavoq. Unitsikkallarneqarnikuummat dommerip siggarneratigut taamaattumik dommerkast aallarniutaasussaavoq. Uani arsaanneq ilungersorfiusorujussuunngitsoq. Suu. Immaqa eqqissisaanissaq pisariaqarpallaarpasinngikkaluarpoq. Suu. Uku aamma unammisuusut soorlu najunngikkaat ilisimalluaraat sakkortussutsikkut qanoq imminnut inissisimaffiginerlutik. Suu. Atti Frederiksen. Anføreriutigaluni sungiusaasuulluni arsartuuvoq. Joo. Niklas Johansen. Taamatut aasiit, ai. Ajunngivissumik. Suu. Peter Leibert. Suli assingajavippaa. Qeqqatunga ammariataartaramiuk taamatut sallu. Filteriataaraangami Niklas. Aamma sukkasoorujorujussuugami. René Eriksen Petersen isertinneqarsimavoq. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. I-69 strafferluni isertitsinikuuvoq. Aamma Nagdlunguaq straffi ataaseq Niklas Johansenip isertinnikuuaa. Peter Leibert periarfissarsiorpoq. Aqissiaq Gabrielsen. Uani unammisut siuliani IT-kkut målmandiat straffemik annaassinnaavipput. Straffi marluk. Suu. Kisianni straffertarfik ungasinnermeersoq. Suu. Aamma. Niklas Johansen. Isertitseqqippoq. 4-1 Nagdlunguamut. Soorluuna I-69-ermiunut ajornartorujorujussuussasoq ajugaaniarnissaq. Isuaniit. Målisaanniit. Lars-Erik Reimer. Illuatungaani sukkasuumik saassussipput. Aamma iluatsippallaarnagu akornuserneqalaarami kisianni dommerip misiggaataanngitsumik. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. Aammalu inissilluarpoq. Assa. Målimiittuusoq ajunngivissumik arsaareersoq. Sooruna atortinneqarpasinngilaq. Suu. Taa, assa, aamma frisparkiuvoq Nagdlunguami. Mianersoqqussummik. Suu. Nittaaviginninneroriaannaagaluarpoq. Pisariaqannginnami taamatut. Suu. Misissinissaq. Aamma paasinngilarput sooruna aatsaannguaq isertoq, isertinneqanngitsoq. Arsarneq ingerlaqqippoq. Maannamut Nagdlunguarmiut sisamaqaqqapput, I-69-ermiut ataasiaqasut. Immikkoortoq siulleq minutsit pingasut sekundillu 40 maannakkumut amigaataasut I-69-ermiut periarfissarsiorput. I-69-ermiut iluatsinngikkaat. Filemonsenip aasiit uteriiserneratigut. Suu. Nagdlunguup arsarfissarsiarigaluarpaa. Qanormita. Sissuulaaginnarluni, sisuulaaginnarluni. I-69 periarfissarsiorpoq aamma iluatserpallaarnagu Nagdlunguarmiunut. Max Filemonsen. Ilummut tunniussereersoq. Niklasi qeqqanut. Aamma iluatsinngilluinnarpoq. Bernhardsen. Aap. Periarfissarsilluartorujussuugaluarpoq. Målimiittuusoq sassarmat. Qanormita atorluarniassuaat. Annaassilluarpoq. Assut. Suu. Nagdlunguup isertitaasa sisamaniit amerlanerusinnaarpasikkaluarput. Suu, annaassillattaarami. Målimiittoq. Uu. Aana. Niklas Johansen. Isertitami pingajussaa. Siulleq isinngimmat tullia isimmeqqikkami ingerlaannaq aana. Uani annaassuteriarluni aappassaani attoramiuk isertillugu. 5-1. Team timeout. I-69-ermiut piumasarivaat. Taamatut ingerlaannassagunik tassa Nagdlunguarmiut semifinalimut annguttussaassaaq. Suu. Aamma taama isikkoqannginnarpoq ilaa. Allanngortikkuminaappoq. Suu. Arsamik tigummisorujussuupput I-69-ip. Arsaq sekunderpassuunngitsunik taamaallaat ingerlattarpaa. Uani aamma Nagdlunguarmiut Aqissiami målimik ataatsimik ajugaanertik iluaqusigerujussuarpaat. Aap. Aamma kisianni soorunami I-69-ermiut uani tassami takuneqarsinnaakannerami kikkut ajugaassanersut. Atagu qanormita I-69-ermiut iliuuseqarniarpat maannamut straffemik ataatsimik målimik pissarsinikuupput. Soorunami GM-iummat una takutitsilluarusussaqaat. Suu. Inuussutissarmiut. Kisianni tassa Peter Leibart periarfissarsingajaavippoq. Suu, måliunngilaannguarlugit. Minutsit marluk sekundillu 40 maannakkut amigaataapput. Aqissiaq Gabrielsen. Allorittaalaariarlugit nammineq imminut aqqutissiuutingajaavippoq. Målmandi aamma annaalluarpaa. Aap. Aana. Uani una arsaarniarnerani Jaanip unammisumik isigaa eqqoramigit. Aap. Aamma iluatsinnagu. I-69-ermiunut assut ajornarpasippoq. Suu. Saassussilluni straffiunngitsumik isertitsinissaq. Ippassaq Aqissiamut unamminerminni una piumassuseqarpalaassuseq. Ippassaq takutitaat ullumikkorniit allaanerugami. Aamma ukua arsartut isersimatinneqarneq isersimapput massakkumut. Aamma soorunami GM-eriartussaat toqqagaasimasunut. Aamma. René Eriksen. Peqataanissaq. Suu. Peqataasutut misigitinneqarnissaq aamma pingaaruteqarami. 6-1. René Eriksen Petersen. Aana. Sakkukitsunnguamik. Suu. Arsaq kaavisilaaginnaq. Sukariasaartarput tassanngaarneq. Suu. Eqqissisuusinnarlutik. Sukkatseriaqarpoq. Jan Jensen. Minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataapput. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Dommerisumut tikkuarniarpa? Nallunnguarmiut aallartittussaassavaat. Suu. Markus Jensen periarfissarsioraluarpoq. Tassa I-69-ip mianersuutissarigaa arsaq isernaveersaarnissaq ingerlaannavik pisaatittaramik taamaallutik ataasiakkaarlutik arsamik ingerlatsinialeraangamik. Minutsi ataasiunnaarpoq muminnissamut. Julia Petersen Jørgensen periarfissarsingajaavippoq. Sekundit pingasut. Soorluuna Niklas Johansen isersimatinneqarnerpaajusoq. Suu. Sekundinut 30-annanngortoq. Ups, suu. Okay. Frispark. Dommeri Poul Olsen taamatut siggarpoq. Attorsimammagu tallimanik. Dommereqammi. Joshua Poulsen nalunaarpoq. Frisparkertitsinerit tallimmerneqartut. Aap. Måli allattuivimmiittut. Taavalu dommerit allattaavianniittut assigiinngissuteqalaarsimagunarput. Aap, tassa nikingalaarpasikkami. Kisianni sekundit amerlanngillat taamaattumik atorneqarnissaa ilimanarpallaanngilaq. Arlaannik pisoqanngipput. Sekundit 12. Ui. Dommeri siggaliippoq. Tassalu minutsit 20 siulliit ingerlareerput. Ippassaq takuarput unammisut qanoq inissisimasoqarnerat, aammalu ippassaani unammisut qanoq inissisimanerat nalunngilluarmassuk minutsit 15-inngunngikkaluartut isumaqatigiinnikkut minutsit quliinnaat oqaloqatigiinnissamut atorneqartut. Kisianni ullut pingajussaaramikku massakkut assoroorfiusut ullut marluk aqqusaareerlugit ingerlatiinnarikka ullut pingajuat maannakkut ingerlakkamikku, taamaattumik ilimanarpoq taakkua minutsit 15 tamakkerlugit atorniarneqarumaartut. Piareeqqeriarpata Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput navissavarput, maanngaanniit piareerlalaarpugut.